Felices por estar en Sao Paulo. Obrigado por nos chamar de volta. Obrigado. One question. Vocês estão bem aí? Ok. Oh,
guitarrista Mike McCready.
cuidado. Kept real in my heart. Don't call me.
go. Música new, nuevo, new song. It's called Olé. What you say?
Good. Safe. Good. Oh!
Would you hit me? Would you hit me? Oh.